Къиямасеб къо, диналъул вацал, кинабниги халкъалъ цӀехолеб жо букӀана. Цересел умматалъги цӀехолеб жо букӀана жидерго аварагзабазда. Щайгурелъул аварагзабаца бицунаан долъул хӀакъалъулъ. Нилъер аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цӀехараб буго гьеб. Аллагьас абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن الساعة أيان مرساها». Гьез дуда гьикъизе бугила къиямасеб къоялъул хӀакъалъулъ, кидила гьеб букӀине бугеб. «قل إنما علمها عند ربي». Дуца гьезие жаваб гьабе, гьелъул гӀилму, гьеб кид букӀин бугали, гьеб Аллагьасда лъала. Аллагьас гьелъие бихьизабураб къоги буго, гьеб къоялдаса гьеб Аллагьас нахъеги бахъуларо. Доб аварагас гьикъана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мушрикинзабаца. Доб аварагас гьикъана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жугьутӀаца. ХӀатта нилъерго асхӀабзабаца гьикъана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «متى الساعة يا رسول الله?» – абураб цо асхӀабас. Цо аварагас вагӀза гьабулеб мехалъ, къиямасеб къо кид бугеб, абичӀас авараг. Цинги гьикъулеб буго аварагас гьесде: «Дуца щиб гьелъие хӀадурун бугеб?» Ай, гьеб букӀин бугилеб, жиндиего тӀад заман щвараб мехалъ. Гьелъул бищун аслияб жо бугила, мун гьелъие кигӀан хӀадур вугев. ХӀатта Жабраил малаикас гьикъана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги иманалъул гьикъараб мехалъ, исламалъул гьикъараб мехалъ, ихсаналъул гьикъараб мехалъ, къиямасеб къо кид бугеб, аварагас гьесдеги жаваб гьабуна, гьеб гьикъулесдаги лъаларила гьеб жинда гьикъулесдагӀанцин. Цинги абулеб буго Жабраил малаикас, гьелъул рицелха гӀаламатал гӀаги, гьеб чӀезе заман щвараб мехалъ рукӀине ругел жал. Аварагас цинги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рицана гӀаламатал. ХӀатта асхӀабзабаз абулеб буго, цо нухалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, радалас къалъизегӀан, къалъарас бакъанилъизегӀан, бакъанис маркӀачӀулъизегӀан бицанила. Къиямасеб къоялъ щвезелде букӀин бугебщинаб жоялъул, гьеб ракӀалде ккурасда ракӀалде ккунила, кӀочарасда кӀочанила. Амма аварагас бицанила гьеб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъ гьелде гьелъие хӀадурлъизе рукӀин бицараб буго кинабниги жо. Нилъецаги рехсол руго, цинги гьел гӀаламатал, нилъ гьел гьеб къоялъе хӀадур рукӀине. Кин хӀадур рукӀине? Аллагьасул нух кквеялдалъун, хӀарамалдаса рикӀкӀалъиялдалъун. ХӀакъ руго, щайтӀан абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ахирзаманалъул гӀаламат буго. Доб цо чиясул сипаталда бачӀунела цо мажлисалда жаниб. Ай, цо гӀадамал гӀемерлъун руго, данлъун гӀадамал, цо чиясул сипаталда бачӀунела щайтӀан, долъ цо хабар бицунела, цо кӀуди питна бекьулел долъ доб бакӀалда. Цинги нилъ рахъин кколин, нилъ чӀез бигьуларин, батӀи-батӀи бокьукьароги бицун, доб бикь-бикьизги гьабун, цо заманасан доб мажлисалда рукӀарал чагӀаца абулела, жидеда цо лъал гӀадинав чи вачӀун вукӀана мажлисалде, амма нижеда гьесул цӀар лъалароха. Нилъер гӀадамазда гъорлъас гьечӀ чи вукӀунел дов. Нилъер вихьар гӀадин чи вукӀунел дов, амма щайтӀабазул чиха. Цоги абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀакълъунго ралъдалъ щайтӀанал ругила, Сулайман аварагасго, гӀалайгьиссалам, цин гудралги ран рухьун ругел. Амма ахирзаманалда рахъизе ругел дол. Ай, нилъехъ балагьун чӀун руго щайтӀаби, цинги нилъе тӀаде кӀанцӀизе. Сулайман аварагасул, гӀалайгьиссалам, кино буго, лъикӀаб кино буго, гӀурусалъ переводги буго. Цинги жундузулги, дусулги букӀараб гӀемераб жо дуба рехсон бицунги буго. Нужеего балагьизе бокьанани, цинги ютубалда гьеб кино буго. Кутакалда цо рекӀелъ хӀинкъи рехул киноги буго. Дузда гьабизе кӀолеб жоялъулха, халкъалъе, дол щайтӀабазда гьабизе кӀолеб жоялъул. Дов рухьун ругин абулего Сулайман аварагас, амма ахирзаманада рачӀин бегьулел жо, хӀатта доз нужее Къуръанцин цӀализе бегьулин абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Ай лъикӀал чагӀилъун, лъикӀал чагӀазул сипаталдалъун, цинги вагӀза гьабулел гӀадамазул сипаталдалъунцин рачӀин бегьулел дол. Цойги къиямасеб къо гӀагарлъиялъул заманасан гӀаламатасан абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чиясе тӀуб бачниги бачун, гучук хьихьизе бигьан букӀин бугила. Жиндирго лъимер хьихьиялдаса, лъималъе тарбия кьеялдаса. Ай, кутакалда захӀматаб заман бачӀун бугила. Лъимазе тарбия кьезе кӀолареб, захӀматаб. Цинги тарбия цо 10 процент гурони эбел-инсуца кьураб тарбия щолареб. Цинги къватӀаца тарбия кьолеб, телефонаца, соцсетабаца тарбия кьолеб заман, цинги эбел-инсул данде рахъунеб. Уже гьитӀинго ясал руго данде рахъун, гьитӀинго васал руго данде рахъун. Уже жидеде бокьараб жо гьабулин, жидерги праваби ругин абун, данде рахъун руго. Аб кинабниги жо, цинги нилъер хасго дилима жани гьечӀунаниги, цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, сахаго дуниялалда букӀин жо бицун бугелъул, цинги гӀемер бакӀалда бугеб жо бугеб, цинги лъимал, аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ахирзаманалъул гӀаламатасан эбел-инсуе балагьлъун ккезе ругел. Лъимер балагьлъун тарбия кьезе кӀвечӀгоха, кигӀан бокьаниги кӀвечӀго. Щай, дузие тарбия батӀияб рахъалдасан, батӀияб бакӀалдасан босулеб жо дузул гӀемер букӀиналъе гӀоло. Гьалмагъзаби, къватӀ, телефонал. КӀудиязул адабги гьабуларел, гӀисиназдаги гурхӀунарел. Зинадул лъималги цӀикӀкӀун ругин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Зинадул лъимал цӀикӀкӀиналъул гӀаламат буго, цо бугонани ригьнал риххизе руго, кӀияб бугонани ригьнал риххун хадуб, цӀисанго данлъизги руго. Жидер букӀинчӀила, цинги гьадин абун букӀараб жо бугила, цинги ццин бахъун букӀанила, щивалго дибирас жидер нух балагьаниланги абун, явна цӀар тӀамурал чагӀи данлъизе руго. Данлъулги руго, нокӀогояс нахъги данлъул руго. Гьанчи гӀемерал гӀолохъабалъ гьан буго, дов цӀар тӀамиялъул букӀуна, чӀван къотӀараб, дур махсара бугонаниги, дур нигат букӀун батаниги, гьечӀонаниги, цӀар кколел рагӀаби рукӀуна. Дица дуда цӀар тӀамунин абураб жоха. Гьеб бакӀалда досул нигаталъухъ балагьун, расги жоялъухъ балагьун. Амма цо-цо букӀуна рокъой ан абураб, цинги мун дир чӀужу гойин абураб, нигаталъухъ балагьун букӀунеб жо. Гьанчи явна къецги ккун, цинги рокъой а, дис дуда, цинги дис мун рокъой йиччала, нилъ ратӀалъана, мун дир чӀужу горинги абун, азарго батӀи къагӀидалъ должалги абун, гьанчи гӀолохъабалъ гьан буго дир нигат букӀинчӀин абураб жо. Оле доб буго бицунаб жо, нигатги досул букӀана, дуда цӀар тӀамулги вукӀарав чи вуго дов. Цинги цо-цо бакӀалъанги рагӀун, гьединал рагӀабазе нигат букӀин кколин абураб жо, дов чи балагьу гьечӀо, дун хӀарамлъиялде инав вуго, гӀумруялъ цинги хӀарамлъи гьабузе ресги бугин абураб балагьичӀого, хъатамасан абулеб буго, жиндир нигат букӀинчӀелъун абулеб. ЧӀужуялъ абулеб цӀар тӀамин, гьас цӀар тӀамулаго, жиндир нигат букӀинчӀин абулеб гьеб рагӀиялдалъун. Доле додинал семаби, хъизабиги данлъун, дузул ккарал лъимал. Доле дол абулаха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ахирзаманда зинадул лъимал гӀемерлъизе ругел. ХӀатта абул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги чияс чӀужуялда жимагӀ гьабизе бугила нухарагӀалда, гӀадамазда бихьулеб бакӀалда, дуда гьоркьоса бищун цо хӀалимавин абурав чи вукӀин вугила, цо гьениб гьабичӀого, цо нуха рагӀалда гьабичӀого, нуха бакьулъ гьабичӀого, цинги хӀайванаца гӀадинан, цо дагь рагӀалдги унгӀаги щай гьабуларин абураб заман бачӀун букӀин абул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Европалда гьединаб бакӀ заман кӀого бачӀун буго, цинги бачӀун-бачӀун гьанибги дов щвечӀого хутӀулар. Гьединго букӀин абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мунагьал чӀахӀияца гьаризе рурар мехалъ. Гьей цо гӀолохъанлъи серди бичӀчӀуна ханлъид. Долго чӀахӀиял гьекъалдеги жеги гурги мехалъ, 20-30 сон бараб мехалъ. Гьебго кодохъатикь дол чӀахӀиязе гӀарцалги щун, налъунани дол чӀахӀи херчагӀазул лъимазе гӀарцалги щун, дол цинги дузе лъикӀ-лъикӀаб машинабиги росун, цинги Махачкаласа квартирабиги росун, цинги дол зинаят хадур лъараб мех. Ай, чӀахӀиял мунагьал гьаризе, чӀахӀиял чагӀи лъугьараб мехалъ. Гьебги бугила гӀаламат къиямасеб къо гӀагарлъиялъул. Мулк, бечелъи гӀисиназухъ. Ай, мунагьал чӀахӀияз гьарулел, цинги бечелъи гӀисиназухъ. Ай, гӀолохъабахъ, цинги бизнесги абун, гӀарац щвезе заманха. ГӀилму, цинги нахъегӀанал чагӀазухъги бугеб. Ай, ахлакъал гьечӀев, дов гӀелмуялда рекъон гӀамалго гьечӀев, цо щиб тухумасан вачӀан лъаларев, цо нахъегӀана махӀсараб тухумас вачӀарав чи, цо гӀелмуги цӀалиги жуван, цинги гӀурусал хъварал тӀахьалги цӀалун, цинги дов тӀахьасан, цинги цоги чагӀи гӀелмуялда ахӀулан кӀамин, гьедин нахъегӀанал чагӀазухъ гӀелмуги бугел. ЛъикӀал чагӀазухъ цогиязе цинги рекъезабизеги бугел. ГӀамал рекъезаби гурха, подхалимничествоги бугел. ГӀалимзабиги махӀцарал, лъикӀал нилъеца рикӀкӀун чагӀиги, кутакалда хъулухъ бугезеги, гьединго гӀарац бугел чагӀиги подхалимничество гьабулел заманха. ХӀатта дусдасан щибниги досие щол гьечӀонаниги, досие хӀелун, дов веццун, дов вакӀада цо берцин вукӀун, досул адаб гьабулангам досие хъулхъи гӀоло, досухъеги гӀарци гӀоло. Дов аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Жабраил малаикас гьикъараб мехалъ, дов къиямасеб къоялъ гӀаламатазул, аварагас абулего, гӀадамаца рукъзал гьаризе ругила рорхатал. Ай, 100 этажги, уже 150 этажги, общий домазул бугеб. Нилъецго рукӀарал рукъзалги цо этаж букӀун, хадусан кӀиго этажалъ бахун, гьанже лъабго этажалъ бахун. Дуба дол рукӀел рукъзабазда гьабижуги гьечӀеб, дуба лъежуги гьечӀеб, мадугьаласулги буго, цоги дир гьалмагъасулги бугонги абун, гӀун жиндиго букӀараб, цинги мина, херлъуд вахъун лъималги рукъалде руссараб мехалъ, анчи чияй гӀоло. Дусда аскӀов кин вукӀине, ялъунани дихъ гьалбал рачӀараб мехалъ, гьадин рокъо дол кин рачинеги абун, живго нечон гӀадамазе гӀоло гьечӀеб бакӀалдасан. Аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀалимзабаца дуда тӀасан гьарурал комментариялдасан садакъаби кьечӀого, цоги-цоги жабичӀого, ай стройкида байз бугел гӀадамаца гӀарац. Гъурущ садакъа кьол батани, миллион стройки тӀад хвезабиз бугел. Жедего къварагӀунарел рукъзал раз ругила. Дуй ункъо рукъ гӀол батани, микьго рукъ баз бугила. Ятун 12 рукъ баз бугила. Дудаго цадахъ гьаниб цо рукъ, Махачкала цо рукъ, Хасавда цо рукъ, цинги моралъул рагӀалда дача кӀудияб. Редодинан ай стройки тӀаде речӀчӀизе ругила гӀадамал абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Агьлу горел чагӀазе чагӀи бетӀерлъун ккараб мехалъ, къиямасеб къо гӀагарлъараб мехалъ бугин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьай, гӀемерисеб профессия нилъер бихьула агьлу горчагӀазухъ. ГӀумруялъ цебе заманалда дове хӀалтӀуде кколар рукӀаран лъайкӀоясан, гӀарцудасан, цо бакӀалъ жиго къайзавун, цинги дубасан, цинги жиндиго жо тӀалаб гьабизе. Халкъалъул гӀарац бикъизе, халкъалъухъа жо бахъизе, дузе щолеб жо дузухъ биччачӀого букӀине. Гьеле додинаб агьлу горел чагӀи рукӀин ругила бетӀерлъун. ЧӀужуялъ росу тӀад бетӀерлъи гьабулеб агьлу гореб бугонаниги. ГӀемерисел хӀукуматазул бутӀрулъун руччаби ругел. Руччабазухъ иш ккараб мехалъ, цинги гьеб иш кӀочентен бегьун абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀакчиги руччабиги цо гварулахъ аварагас. ХӀакчагӀазухъги руччабазухъги иш ккараб мехалъ, гьеле нилъее гьаб ракьалда рукӀунас ракьалъул чохьо жанир рукӀин лъикӀ бугила. Ракьалъул мугъалда рукӀунаса ракьалъул чохьо жанир рукӀин бугила. Щайгурелъул цо букӀунеб, цо жо правление Аллагьас дузе кьун гьечӀо. Цинги бихьинчиясухъе хъизаналъ жоцин кьур мехалъ, хъизанцин бачин кӀолар мехалъ чӀужуялда, цинги битӀун букӀун кколеб къагӀидалъ. Нилъер бицунеб гьечӀо гьанчӀи цо-цо бихьинал рукӀуна, хъизан бачин лъаларел. Цо-цо бихьинал руго гьекъалдулел, чӀужуйхунел, къабихӀал. ЧӀужуялъ гъурущ кьурарел, моцӀиянил 300 гъурущ кьолел чӀужуялъухъ гьаб гӀизабин кӀамун лъабго лъимадуе, 30 бачӀун бугонаниги. Нилъеца дузу бицуна гьечӀо. Бихьинал гъорлъги кутакалда гӀемер руго гьедин къабихӀал, нахъегӀанал, хъизанцин бачин лъаларел. Нилъер общий къагӀидалъха. Аллагьас дол рижун гьечӀо, то жоялъул ответственность бугеллъун, дой бачине кӀолелъул. Целый хӀукуматал горха. ХӀукуматал доз кис рачуна, хъизан бачин кӀолар дуда. Гьединго жиндирго хъизан бачин кӀоларев чанги чи батӀи-батӀи лъикӀ-лъикӀ хӀалтӀудги вуго. БажаручӀесда чӀужуялъун рекъезаз бажару гьечӀо. Лъималазгун рекъезаз бажару гьечӀо. Хъизан бачин кӀолу гьечӀо. Амма росабиги, районабиги данде рачун рукӀун чанги гьедин чагӀиги. Ахирзаманалъул гӀаламат. Гьединго ахирзаманалъул гӀаламат абул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀадамал рукӀин ругила машгидалда. ГӀемер цебе как базе, имамлъабизе чи ватизе гьечӀила гьезда. Цеве вахъин кӀолев чи ватизе гьечӀила. Ахирзаманда цӀаларал гӀемер рукӀуна, цӀалуги гӀемер руго. Амма къваригӀараб мехалъ хӀалтӀул чагӀи дашул руго. ХӀатта будунлъи абизе щолев чи гьечӀо. КигӀан цӀаларал чагӀи ругонаниги, рашуварго ратананиги доб хӀалтӀуда, цинги чи батананигиха, гӀилла чиясда жиндаго лъала, амма гьеб будунлъи гьабулеб, хӀалтӀи гьабулев чи, гьев чи цӀакъ къанагӀат гурун гьечӀо. Дуда релълъар цоги-цоги хӀалтӀабигиха. Ай, машгидал жаниб гӀадамал рукӀин ругила, цере имамлъабизе рахъин гьечӀел дун абул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьаб дунал инечӀин абул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо чи, цоги чиясул хобалде аскосан араб мехалъ. Гьанже хабалъ ан цо чи бихьана, цо чияс хоб. Гьав чиясул талихӀ бихьулищин ккараб заман бачӀун бугел. Щай гӀадамазда тӀаде рачӀараб балагьал сабаблъун. Нилъедаги ккун гьечӀха гьединан, нилъеца рицунел ругел гьал къиямас къоялъ гӀаламатал цо-цоял, ай гӀемерисел нилъеда рихьарал руго, амма цо-цоял жеги рихьун гьечӀо. Нилъеда жеги цохӀо цӀумас кколаро, гьав чияс талихӀ букӀин бихьулищин абураб жо хоб бихьараб мехалъ. Щай? Пока нилъ Аллагьасул нигӀматалда гъоркь руго. Нилъеда баччи кӀолареб нигӀмат буго пока. Амма бачӀун заман нилъеда баччи кӀолареб балагь тӀаде бачӀараб мехалъ, дов хварчи нилъеда хол кьураб мехалъ, ккел буго щивасда гьасул талихӀ бихьулебищин. Нилъер имам Шамилда, рахӀимагьуллагь, гьединаб заман бачӀун букӀана. Цинги АхӀулгохӀда. Дов щибаб къо дов, дуса цадахъ рукӀарал муридзаби чӀвараб мехалъ абуанила, дов чӀаго хутӀараса талихӀ бихьулищин дусул. Цинги Аллагьасул нута рухӀ босанила, дов захӀмалъун, квана жо ккунечӀго, цинги къелъинечӀго, цинги тӀад бачӀунеб кумекги гьечӀго, доде захӀмалъун рукӀ мехалъ, додин ккун букӀана имамас. ХӀатта имам, рахӀимагьуллагь, живго къватӀив вахъана, дузда вихьул бакӀалде, дузул капурзабазул речӀчӀараб, цинги хер гула щолеб бакӀалде, жиндирго накада васги гӀодов кӀинавун, жакъаги жив чӀваладан дозинги абун. Къиямасеб къо щвечӀинавун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо чияс цоги чи чӀван, я дов чӀвараса лъаларел жив щайин гьав чияс чӀварин абураб жоха, я гьасда лъаларел жинца дов щибе чӀварин абураб жо. Ай гьединги, цинги чиясул нафс, рухӀ, учузаб заман бачӀун бугила, расги горжуялъул гӀо чи чӀвалеб. ХӀатта без причиниха. Аварагас абулаха, я дусда лъаларел жив щай чӀвара, налъи кьочӀингун чӀвачӀо, ялъун рекӀкӀабнигун чӀвайчӀо, ялъун дусда лъаларила, гьас жив щи сабаблъун чӀварин абураб жоха. Яса лъаларел жинца дов щай чӀварин суал кьун, я дус дов щив чӀварин лъаларин, чӀван аниха. Гьедин заман бачӀун бугила, чи чӀвайи расги горжуялъун букӀин бугеб. Без причины чи чӀвалеб заман бачӀун бугеб. Гьединго къиямасеб къо гӀагарлъиялъул гӀаламатасан бугин абулего хутӀба гьабулел чагӀи гӀемерлъи, ай, вагӀза гьабулел чагӀи гӀемерлъи. Нилъер вагӀзан абун, цо хӀурман къоялъа, цо имамас абулха. Амма хӀакъикъаталда нилъ балагьани, цинги интернеталда жаниб чан батӀичо вугев. Щибниги алиф цӀаличӀ чиги вукӀуна, цинги цо соналъ цӀаларав вукӀуна, цо гӀурус тӀахьисан кӀиго жо цӀаларав чи вукӀуна, цо кӀиго хӀадисги лъазабун, цинги вагӀзаби гьаруланги абун. Уле додинал чагӀи гӀемерлъизе руго, хутӀба гьабулел чагӀи. ГӀалимзаби гьел гӀемерисел гьечӀез ругила бечедазухъе, жидер иш кодоб бугел хӀакимзабазухъе гьечӀез ругила гӀалимзаби ахирзаманалда. Дузие доз хӀарамаб жо хӀалалги гьабизе бугила, хӀалалаб жо хӀарамги гьабизе бугила. Ай, дов бечедазул, хӀакимзабазул, дузда рекъон дузие хӀукму кьезе бугила. Ай, цо чияс цоясе квер бакъул буго, кумек гьабул буго, дос кьолеб хӀукму дусда рекъезабизе бугин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ТӀахьидул къагӀидаялъги балагьичӀого, ай, гьедин букӀунел, гьедин бегьула, гьедин сунбат гьечӀони, гьадин бегьулинги абун, прямо абичӀони, косвенный къагӀидаялъ, цоцазда хадуб дузие нухал кьезе ругел гӀалимзабац. Дузул шагьват бугебщинаб жоялъе фатвабиги кьезе ругел. Ай, дузул къварагӀарабщинаб жоялъе фатвабиги кьезе ругел. Гьаб умматин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъикӀаб шаригӀаталда тӀаса ине гьечӀила гьезда жаниб лъабго жо загьирлъун гуронани. ГӀелму гьезда гъорлъас бахъун гуронани. Цо. Зинадул лъимал цӀикӀкӀун гуронани, сакъарунан абурал чагӀи гьезда жани загьирлъун гуронаниги. Аварагас гьикъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, я Бичасул авараг, сакъарунал щалин? Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀиго чи данде ккараб мехалъ, хасго конкурент бугев чагӀи. Тукадул чагӀазул, цинги мойка бучазе мойка бучагӀазул, хӀайванал ручазе хӀайванал ручагӀазул, кофейня бучазе кофейня бучагӀазул. Ай, жидерго конкурент гӀадинал чагӀи данде ккараб мехалъ, салам кьелелде цебе досин цоцазе нагӀанаги кьун данделъизе ругел дол. Салам гьадаз кьез бугила, кьез гьечӀила, амма цоцазе нагӀанабги кього, ракӀасан кьунаниги, дузе рагӀиндухъ кьунаниги, бадиб кьунаниги, ле гьединаб заман бачӀун бугила, гьедин чагӀи ругеб, гьедин чагӀи гӀемерлъизе ругеб. Къиямасеб къо щвечӀин абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чияс гӀарцуе гӀоло, цо нахъегӀанай чагӀазул, цо яс ячун гурони, жиндирго гӀагарлъиялъул яцӀцӀаде яс жийгоги тун. Ай, балагьизе бугила тухумалъухъ. Тухумалъун гуро, дузул кисаялъухъги балагьун, руччаби ясал рачунеб заман бачӀун бугила. Дол кинал ругон балагьичӀого, дол хӀарамаб бакӀалдаса балагьул бугеб, хӀарамаб бакӀ, хӀалалаб бакӀалдаса балагьул бугеб. Дузие доб кис щвараб, бикъунищ, бахъунищ, халкъалъухъас бахъунищ. Дулъухъги балагьичӀого, доле додинал ригьнал гьарулеб заман бачӀун бугила. Додинал ригьнал къокъ заманалда цинги риххулги руха. الحمد لله رب العالمين.